Choruję na CVID, czyli pospolity zmienny niedobór odporności. Diagnoza pojawiła się stosunkowo niedawno, bo 2 lata temu zostałam zdiagnozowana jako dorosły pacjent. Jednak problemy związane z moim zdrowiem pojawiły się już we wczesnym dzieciństwie. Najpierw w wieku niemowlęcym, liczne infekcje, zakażenia dróg oddechowych. Nigdy jednak nie kończyło się to hospitalizacją, więc nie były na tyle poważne według lekarzy, że należałoby myśleć o pierwotnym niedoborze odporności. Później przez wiele lat był okres takiego wyciszenia, to wróciło, kiedy byłam nastolatką. Znowu kolejne zakażenia, głównie zakażenia dróg oddechowych, zapalenia płuc, zapalenia ucha, zapalenia gardła itd. Apogeum tego wszystkiego tak naprawdę nastąpiło, kiedy już byłam dorosła, kiedy rozpoczęłam pracę i pojawiały się te dolegliwości coraz częściej. Coraz trudniej było je wyleczyć. To były rekordowe temperatury, ponad 40 stopni gorączki, kiedy tak naprawdę nie byłam w stanie nawet pójść do przychodni, do lekarza. Oprócz tego jedna antybiotykoterapia nie skutkowała, więc trzeba było poddać mnie kolejnej kuracji antybiotykowej, kolejnej i często były to 2 albo 3 antybiotyki w serii. No to pozwoliło mi myśleć, że coś jest nie tak z moją odpornością, że następuje coś niedobrego w moim organizmie, co jest trudne do zidentyfikowania przez mojego lekarza. Trudno było mi znaleźć immunologa w swoim mieście, w swoim województwie. Najpierw trafiłam do gabinetu prywatnego, do immunologa, który zlecił liczne badania i dość kosztowne, specjalistyczne dla immunologii. Kiedy te badania zostały wykonane, pani doktor zasugerowała, że jest to najprawdopodobniej tego typu schorzenie i wymaga podawania immunoglobulin. W związku z tym należało jak najszybciej zwrócić się do poradni immunologicznej, żeby miała to dalej finansowane. No i kiedy pojawiłam się w poradni immunologicznej w Gdańsku, tam pani doktor potwierdziła tylko tą wcześniejszą teorię, że jest to CVID i od tego czasu dostałam już pierwszy wlew dożylny i od tego czasu jestem leczona. Oprócz opieki immunologicznej jestem także pod opieką pulmonologa, gdyż pojawiły się liczne zmiany na płucach. Kontrolowane jest to co roku. Co roku przebywam z tego powodu w szpitalu. Jestem poddawana mało przyjemnym badaniom typu bronchoskopia albo wideotorakoskopia, jak to miało miejsce jakieś pół roku temu, czyli biopsja otwarta płuca. Oprócz tego jest lekarz gastrolog, gdyż pojawiły się również liczne problemy żołądkowe. W związku z tym ta opieka też jest konieczna i często jestem poddawana antybiotykoterapii z tego powodu. Pojawił się także lekarz, ostatnio hepatolog, z racji zmian wątrobowych, które też muszą być kontrolowane systematycznie przynajmniej raz na pół roku, tak żebyśmy zobaczyli, co się tam dzieje. Co piątek podaję sobie wlewy podskórne i co piątek to są nerwy związane z tym, czy nie wystąpi jakaś reakcja uczuleniowa, czy nie będę miała wstrząsu anafilaktycznego, czy dobrze się wkuję i nie będzie mnie wkucie bolało, tak? Oprócz tego to ciągłe wizyty w szpitalu, ciągłe kontrole, ciągłe telefony do różnego rodzaju lekarzy, żeby wyznaczyć kolejną wizytę, żeby wyznaczyć kolejny pobyt w szpitalu. Więc ta codzienność tak naprawdę jest przez to wszystko zaburzona. Początkowo dostawałam kilka wlewów dożylnych, było to 5 albo 6 wlewów. Szybko zdecydowałam się na przejście na wlewy podskórne, głównie z racji tego, że do ośrodka, w którym dostawałabym globulinę, mam ponad 100 km do jednego z ośrodków, do drugiego ośrodka ponad 200 km. No jest to odległość, która jest dość duża i ciągłe dojazdy też sprawiają mi pewien kłopot. W dodatku o tyle jest to komfort życia, że podaję sobie to w warunkach domowych. Raz na 3 miesiące pojawiam się w szpitalu, nie raz na 3 tygodnie, więc jest to dodatkowy plus tego. Oczywiście, tak jak wcześniej wspomniałam, są to nerwy związane z podawaniem, ale to nie tylko tych wlewów podskórnych, ale także i dożylnych, ponieważ moje żyły są w opłakanym dość stanie, więc każde wkucie to jest pewna obawa, czy kolejna żyła
nie trzaśnie i się coś i nie będzie mógł zostać lek podany po prostu. Także zdecydowanie podawanie podskórne jest korzystniejsze dla mnie, dla zdrowia. Generalnie staram się żyć w miarę normalnie, chociaż uważam, że po zdiagnozowaniu psychicznie na początku był taki dołek. Fizycznie widać, że jest poprawa, bo wlewy dożylne czy podskórne działają. Aczkolwiek no, jest pewna bariera, która sprawia, że ta codzienność nie jest taka jak u innych ludzi. Na początku myślałam, że spotkało mnie coś strasznego, że to jest choroba, która jest nieuleczalna, choroba, która już pewne spustoszenie spowodowała w moim organizmie i że może być tylko gorzej. Kiedy lekarz powiedział, jak wygląda leczenie, że jest na to sposób, że można sobie jakoś pomóc, no to z biegiem czasu troszeczkę wzrastałam do góry, ale cały czas o tym myślę. Nie pozwala mi, nie przestaję o tym myśleć. Wiem, że jestem poważnie chora i muszę być pod stałą opieką lekarską. Musimy się z tym zmagać, starać się normalnie żyć, ale nie zapominać o tym, że ta kontrola, to leczenie to jest tak naprawdę nasze życie.